taisan, pelvak ding pawl um ta leu hin, a mi kim hun sung pet ah hi zia thil hi vak kibawldok le ti doina in, a hun tung nailo maleh advance deu ah ka hung bawl guat zing uh ahi. Tu'hin kum khat sung ah tha 12 a umna in, a tha masa pen pen Dipi tha, January, ama, January tha hung lut hen la, January tha a hung hi phat leh Dipi tha hin i nêk i châk ding haw ngaituana in, lo vât ding munte haw ngaitua in, lo vâtna ding munte haw en tha in, bu leh bâlte haw i chin theina dingin, a thate haw hung ki, a lei, a lo vâtna ding munte haw hung kingaitua ahi. February, Vulte tha hi a hung hi phat ahi ahileh, Dipi tha ah lo mun a la ki-etnate haw kha lo vât thing leh lo zat hun, vât hun ahi tawh kiton in, lo vât a kipan ta ahi. March tha, Thakau a hung hi phat ahi ahileh, thing leh a dutte a pul a, zia chun lo a vâtna nungte haw, lote haw hung kihâl in, zia thamangte haw kichom ahi sek hi. April, Tunpi, lo i vâtnate haw, mangte haw hung kichom zo in, tu'hin thaichin hunte haw a hung hi ta, bute haw ahiloleh, bâl ahiloleh changmai tite haw hi thai a la kiching sek a, a diak in butu hun, bute haw kitu sek ahi. May tha a hung hi phat leh Thaphul, Thaphul tha ah hin, thaite haw a hung kekdok a, thaite haw a hung no a, ganhingte haw le a tam a, zu leh vate haw a tam a, zia chun lote haw le hung kitho pan ahi tai. June tha a hung hi phat ahileh Thado, Thado a tha hi gopi huipite haw do hun ahi. Zia hin lote haw kitho in, lo thaw gozuk nuai ate haw le gopi huipite haw le lau lo in i lo dingte haw kingaitua sek ahi. July tha, Mûk tha hi a hung hi phat ahi ahileh, an dawng khenkhat khat, changmaite, kawlbute haw, ahilo ahileh bâlte haw, le ma, lâk hun, lâk hun, an dawng le ahi tai. August tha a hung hi ahileh, August tha hi Thazing ahi. Zia hin thingna, lona thaite haw a hung zing a, bu a le, i lo lai ate haw le lo thul thaw hunte haw a hung hi sek tai. September tha, Thagam. Thagam tha hi gamvâk tha. Gamvâk hun. October tha, October hi ahi phat ahi ahileh, mosa tha hun ahilo ahileh thil tak chuam ah, thil bawlna thachial hun a la hi sek ahi. November tha ahi phat ahileh phal tha, phal tha i ti phat ahileh ei lamte'n pawl tâk i la ti sek ua ma, bu ât hun ahilo ahi ahileh, bethingte haw, a keute haw la khawm in, ahiloleh bute haw la khawm in, bu ât hun, kawite pat hun ahi ta e. Pawl tâk ina hi phal tha. December tha hi, December tha i ti phat leh khuang tha ahi sek a ma. Khuang tha hi chuamte haw um a, khuang tha hi, Christmas, a diakin ei Christiante â dingin Christmas ahi. Zia chun, Kham ke, December kham. December lam kham. Chun a tawpna pen dingin kum lui, kum 2022 â ding ah kum lui, tuni a Enthâk maw lian ding uh hung lut thei hen la. A kum hun sung a a gen nop, a thu vaithâk nop, kum thak hung tung ding pen a thu vaithâk nopte um ahi ahileh gensakna vak nei tiu. Kei ka hileh, kum 2022 hi ka la phuak, tu ka phuak sung ah hin, la sep phatnateu leh la sep phatlonateu le ka phuak khawm ahi. Khenkhatte â ding ah kipâkna le hintin, khenkhatte â ding ah lungkhamna kum le hintin, bangcha hitaleh le, zia zosia chu tawh muliam ding ka hi tâk ziak in, a hung tung ding kum thak 2023 in, damnate bangkimte ma hun puak tung diam tin a la ngaichâng zing dingin, kum 2022 bei ding kuan muliam ding cha hin ka hun vaithâk ahi. Muliam ta tai, ka ti tai, bye bye. Okay, okay, hello. Hello. Zia chan chu ahi e, ka kipâk ui.